Мы должен листать полгода. Ну, давайте пасталар. Я, тус читті, мин мында ине тілінің адынаң Нина Семёновна миге чаратхан полған чоохтаныбызарға, ниме, азыбызарға пу мероприятиені, и Алёна Николаевна Чугунекова чоохтап пирерге. Но кізілер пілбинчелер, мин аннаң хада ӱгренгем пір группада, я, піс, ниме, пір нимені тоосхабыс. Староста полған. Ну, я, ну, ниме, в общем, ӱгренгебіс хада. И, конечно, мағаа истіг чӱрекке андағ кізіні мында чоохтап ниме идерге, ол позының темазын чоохтап, позының ара пурнада чоохтап пир. Хай кемзің син амғы туста, хайдағ синің статус, хайдағ, ну, хысхаҷахти, ӱгренгезің, хайдағ, ниме иткензің, я, и тоозың парча. Алғыс, Петр Александрович. Ну, мин пӱӱнгі кӱнде Хакас хазна университетінде тоғынчам, пістің институт, университет істінде тоғынчатхан научный институт, Сойан-Алтай тюркология паза гуманитарный істезіглер институты тіп адалча. Я, устапча ол институттың Тамара Герасимовна Боргоякова. Пӱӱн мында миннең хада тоғынчатхан минің коллегам Карина Александровна Боргоякова, филология наукаларының кандидаты. Минің пӱӱнгі искірім, мин хайди аны чарыдарға сағынчам. Пу теманаң мин аспирантурада ӱгренчең тустох пастаам. Ну, аның, хайдағ-да, тирге кирек, улуғ нимес чардығы аспирантурада ӱгренчеткенде ол полған минің ӧӧн істезіг, кӧр саларға хакас тілінің чӧрім глаголларын, то есть глаголы движения, тіпчебіс піс аны. И хайдағ ол глаголлар хакас тілінде чоохтағлар пӱдірчелер. Вот андағ полған, анаң андар алдыра, ну, тема минің анаң андар алдыра ӧскен, ӧскен, я, и пӱӱнгі кӱнде вот мындағ, ниме, пространство, хайди хакас тілінде пу хайдағ тіл оңдайларынаң пілдірілчеткенін, аны мин істескем. Істескем, істесчем анаң андар алдыра. Значит, минің ӱгретчілерім, кем мині, миннең хада мині ӱгреткеннер, мағаа полысханнар, я, ол аспирантурада ӱгренчеткенде минің наука устағҷым ол профессор Майя Ивановна Черемисина. Пӱӱл аның 95 чазы толған, че ол 13 чылда чуртастаң парыбысхан. Пӱӱл октябрь айда аның ол андағ танығлығ кӱніне чарыдылған улуғ конференция ирткен Новосибирскте. Піс анда, аның ӱгренҷілері, хада тоғынған кізілер, я, прайзы анда араласхабыс. Ікінҷі, ниме, ӱгретчім, кем пу тема хоостыра мағаа полысхан, ол Анна Владимировна Дыбо, значит, ол филология наукаларының докторы, профессор, член КОР полча, ол Москвадағы тіл институтында тоғынча. Ну, и ӱзінҷі, ідӧк минің, мағаа полысхан, минің книга сых парған, анда рецензент полған, ол профессор Ирина Анатольевна Невская. Ідӧк Новосибирскте, ниме, тоғынған, пӱӱнгі кӱнде ол Германияда, ниме, чуртапча, анда тоғынча. Вот оларнаң мин, ниме, анаң піди пик палғалыс тутчам. Ну, пу тема хоостыра. Пӱӱнгі тема хоостыра, мында мин прозачам, орыс тілінең пазыл парған, я, «Пространство как фрагмент языковой картины мира и его отражение в хакасском языке». Ну, пространство, хайди аны хакас тілінде пу терминні адирға, мин пӱӱнгі кӱнде сағын таппаам. Пространство ол пу, мына мындағ чир, хайда хайдағ-да предметтер турчалар, я, тирбіс, ниме, кізілер. Прай вот ол пісті ибірчеткен нимелер, удур-тӧдір, хайди олар тилісчеткені, хакас тілінде хайдағ тіл оңдайларының пілдірілчеткенін, вот, аннаңар чоох парар. Пу сурығ, чоохтирға кирек, пу сурығнаң и философтар айғасханнар, я, и физиктер, психологтар, кем литературадаң, фольклорнаң айғасча, пу сурығға ідӧк хайығ салчалар пӱӱнгі кӱнде. Пӱӱнгі кӱнге чоохтирға кирек, пу тема хоостыра мындағ килкім тоғыстар шор тілінде ле иділ парған. Ол как раз Ирина Анатольевна Невская пу шор материалы хоостыра, аның «Пространственные отношения в шорском языке», андағ аның монографиязы пар. Пасха тюрк тіллерінде піди килкім пу тоғыс иділбеен пӱӱнгі кӱнге. Аның хайдағ-да чардыхтары пар, кем-де глаголны істескен, кем-де послелогтарны кӧрген, я, кем-де чоохтағларны алынҷа кӧр салған, ну, в общем, вот андағ ниме, ол саринаң. Но хакас тілінде мин кӱстен кӧргем аны піди тиксі кӧрерге. Минің тоғызымда кӧріл парған глаголлар, послелогтар, значит, наречиелер, местоимениелер. Ну и аның хайди олар, хайдағ, ниме, чоохтағ пӱдірерінде, хайди олар постарын анда кӧрчелер, я, вот ол саринаң паза кӧріл парған. Так, значит, ну вот, местоимениелердеңер чоохтаза, пістің хакас тілінде вот пу пространствоға тиилчеткен мындағ, мин оларны ӱс пӧлікке піди чарылчатхан местоимениелер. Пу, тігі, ол. Пу, ол чоохтанчатхан кізінің піди хости хайдағ-да ниме, я, предмет. Вот пу стол. Чоохтанчатхан кізінің хости. Тігі, тігі ол чоохтанчатхан кізінің сала ортах арах. А ол уламох ырах, піс аны алай ба кӧрбинчебіс, олаңай ла тіпчебіс. Ол чарир холдаң кӧзіт пирерге, чарир просто олаңай, че ол піске кӧрінминче. Вот мындағ система прай тюрк тіллерінде. А орыс тілінде, английский тілде, значит, ещё, ну, в общем, французский тілде, по-моему, анда вот ікі оңдай піди кӧрчелер. Ну, мында, здесь, там, я. Я. Ну, французскийдең могу. Ага, да, да, да. Ага, вот. Мындағ тузалығ местоимениелер, конечно, прай тюрк тіллерінде олар, ниме, пар и тоғасчалар. Так, анаң андар алдыра, вот мында мин просчам, ниме, мин аны чарыт пирем, мында орыс тілінең ниме парған. Пу уже пістің наречие. Мындағ термин пар, дейксис, наукада. Грек тілінең ол тілбестелче как указание, то есть кӧзітчеткенін, я, таныхтапча. Вот мында піс кӧрчебістер, я. Ідӧк ӱс пӧлікке мин оларны чар салғам. Вот, проксимальный тіпчебіс аны, проксимальный дейксис, ол пазох чоохтанчатхан кізінің хости полчатхан ниме. Мында. Мында турча, мында анда ниме дее итче, я. Анаң андар алдыра ідӧк чоохтанчатхан кізінің хости, вот финишті кӧзітчеткен пеер. Пеер, пеер кил тирбістер, я. То есть минзер алдыра кил. Старт, то есть хайдаң парчатханын, мынаң, мынаң, то есть мин турчатхан чирдең мынаң пар, анаң андар алдыра. Так, и чол, трасса тіпчебіс, мынҷа, то есть мына хайда кізі чоохтанча, я, вот ол чоохтанчатхан кізінің прай хости. Вот мына пу ӱстӱндегі. Мынзы ортазындағы чоохтанчатхан кізінің сала ортах арах. Тігде, вот пая местоимениелердең чоохтаам, мындаң даа ох, я, тігде. Алай, тігзер, тігдең, сых килген піс аны кӧрчебіс, я, и тігҷе парыбысхан. Вот. Тігуне. Я, аны хаҷан піс кӧрчетсебіс, дее чоохтап полчабыс, я. Мынзы ӱзінҷізі, аны піс ідӧк вот кӧрбинчебіс, че піс аны, чоохтанчатхан кізі аны чарытча, я, вот. Анда, анда, ол позы анда нимес, но ол тіпче, анда, андағ даа концерт полча, кӧзідім алза. Андар парыбысхан, я, анаң килген и анҷа иртібіскен. Вот. Так. Анаң андар алдыра, вот ам глаголларзар парчабыс. Значит, глаголлар ол пу, ниме, пространствоны ӱгренчетсе, уғаа мында кӧп глаголлар, ниме, хайди тирге, араласча, я, олар пу пісті ибірчеткен нимені, хайди анда действиелер иртчеткенін олар уғаа чахсы мында кӧзітчелер. Вот, орыс тілінең мында пиріл парған глаголы существования, хайди сірер аны тілбестебізерҷіксер хакас тіліне. Глаголы существования, глаголы позиции, глаголы пребывания. Ну, существование, то есть ол хайди кізі, ну, тирбістер, тірі, чуртапча, я, или ниме, анда вот итче, существует, тіпчебістер піс аны. Мында, ниме, кӧзідімнер прай глаголлар нимес, конечно. Мин ӧӧннерін мында таныхтап салғам. Вот ӧӧн глагол чурта, пілдістіг, я, ол. Чат, олох тузада шорский диалектте тоғасча, вот хайдағ чирде олар. Одыр. Вот мынзын мин, ниме, по-моему, тоже качинский диалект. Пір андағ, я. Я. Мин анда одырчам. Я. Чуртапчам теені. Значениезі чуртапчам, одырчам теені. Хон качинский диалектте тӧк тоғасча, олох тузада. И чӧр. Вот мында чӧр тоже. Піс пілчебіс, пу чӧр, ол чӧрім глаголы. Андар чӧр килерге там и так далее. Мында, ниме, мин пістің хакас-орыс сӧстігінде кӧрібіскем, и кӧзідімнер тоғасча, пу чӧр глаголның чурта тузазы пар. Кӧзідімге алза, іҷең-абаң чахсы чӧрче бе? Мында хайдағ аның тузазы? Мында аның тузазы чуртапча, хайди олар чуртапчалар, я. Вот ол тузада кирек полча. Аннаңар мин аны пу, ниме, пӧліксер алдыра кир салғам. Так, мына пу ікінҷі пӧліктегі глаголлар. Ол кізі, ну, хайдағ оңдайда позиция тіпчебіс, кізі, ниме, полчатханын таныхтапчатхан глаголлар. Одыр, пілдістіг, я, одырчатса, тур, турчабыс, сурай, тартчат, хаҷан пірее ниме хайдаң даа, я, вот тартчат. Так, чат, пілдістіг, ілін, мында салбаң на, ну, анаң даа пасха мында глаголлар кӧп. То есть хайдағ олар амғы туста, хайдағ позицияда олар турчалар, вот, анзы. Но ол прай пространствода полча. Так, мынзы, вот, глаголы пребывания орыс тілінең, хайдар алдыра, вот, кізі килче, я, вот, например, мин, вот, библиотекада пол килгем, кӧзідімге алза. Инди Григорьевич, вот, аны, Инди Григорьевичтің статьяларында ӧк, ниме, таныхтапча ол ниме. Анаң вот тур глагол. Остановиться, останавливаться, олар мында турыбысханнар. То есть ӱр нимеске, аннаңар пребывание тіп адалча. Турча чіке, я. Вот. Тохта, олох тузада, тоже турча чіке. Тӱс, ну, пілдістіг, я, олох мында ӱр нимеске килген, пол кил. Хон мында андағ ох тузада табыл парған, аннаңар мин аны пу, ниме, пӧлікке кир салғам. Хон. Ну, хайди тирге. Пілбинчем, алай орта ба, или, может, сірер чоохтап пирерзер. Хон мында имеется в виду ночевать. Хонх. Я. Ну вот, если аннаң оңнадыбыс, я. Пірзе хонх. Хон. Я, анаң существительный, хон. Чурт, я. Я. Имеется в виду. Піди орыс тілінең мин пу пӧлікке кірчеткен глаголлар статический тіп адалча, то есть статика. Ну, пілдістіг, я. Потому что анаң андар алдыра чӧрім глаголлары, глагол движения. Мында мин оларны мындағ пӧліктерге чар салғам. Значит, направлениені олар кӧзітчелер хайдар. Ниме, алнынзар, я, анаң даа пасха. Анаң хайдағ чирҷе действие итчеткенін таныхтапчатхан глаголлар. Хайдағ оңдайнаң, там, анда пас парчабыс, чӱгӱрчебіс, я, чылчабыс и так далее. Анаң оларның хайди табырах ағырин парчатханын таныхтапчатхан. И мында уже кізінің вот образ, образный тіпчебіс. Ну, образный, вот уғаа хынығ, конечно, тема. Вот. Ну, мына мында мин глаголларны направлениелері хоостыра піди чар салғам. Значит, ӱстӱнзері сыхчатхан и алтынзар. Вот, пу, ниме, ікі пӧлікті как антонимнер чіли кӧрзе, я. Вот ӧӧн глагол пістің хакас тілінде сых, сығарға, хайдар-да ағастар сығарға и так далее. Анаң пар шорский диалектте пах глагол. Пілдістіңер бе аны? Пістіңге пар. Я. Пағарға. Я, сиденге пах парған тіпчелер там. Не только сиден. Аха. Тӧзер, улуғ. Артых чоохтанмасын. Вот кӧдіріл, ну, кӧдіріл мында чарир и тағзар кӧдірілерге, хайдағ-да ниме же, чолҷа сығарға, я. И чарир ниме киҷе, ну, самолёт кӧдірілче, я, вот ол тузы. Ну, мында тува тілінде улуғ, пасха фонетический варианттарда олар тоғасчалар, алтай тілінде улуғ тузада. Ӧӧр ле глагол пар. Ӧӧрлирге, мында кӧзідімнер тоже пар, тағзар сыхчатса, тоже таға ӧӧрлепчебіс, анда сыхчатханын тоже таныхтапча. Ну и тоже воздухта, я, я. Но пістің, знаете, хакас тілінде вот пу глагол ещё пір ӧӧдең пар. Вот нимезінең олар пасха полчалар, аны ещё ӧӧр ле и ӧр ле. Мин сағынчам, алай ол, ну, пасха тюрк тіллерінде, ниме, ӧр, ӧр, пір ле ӧӧр. Ӧӧр ол, ниме, ікі ӧ ол группаның, наверное, я, хайди? Ӧӧрлерге, ба? А, ӧӧр ле. Холлар, да. Я, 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 я. А ӧр ле ол, значит, олаңай единичный. Ӧр. Ну, что? Удаа сомнылбинча, я. Я. Ну, и чохта, мында чохта глагол, ол пістің хакас тілінде суғ чоғар парчатханын, то есть суғ пістің суғдың тоғыр, суғдың ахчатханының чізе. Инерге же пар, и чохтирға. Я, алды пір пазынаң пір пазына чохтапча. Я, чохтирға. Ну, мында пу чонның нимезінің, чуртапчатхан, чоохтирға можно. Чуртапчатхан чирлерінең, конечно, ол палғалыстығ, но мин аннаңар ещё чоохтим. Так, анаң мында алтынзар тӱзерге тӱс, ӧӧн глагол пістің, я. И ин. Вот как раз вот ин, мында тағдаң чарир инерге, хайдағ-да ниме, и ал пазынаң ал азағынзар суғдың ахчатханы хоостыра, я, инерге. И пасха тіллерде ол тоже тоғасча. Владимир Петрович Антонов, Сергей Александровичлар аны пілчезер же, прайзы пілче, я, аны. Вот ол, мин хайди тағы статья пиргенде, ол ан, анаң тіпче, орта чуваш тілінде ан. Я. Піс ол позы. Пілче, я. Я. Ол мағаа чоохтап пирген. Анаң андар алдыра направление мында паза істінзер и тастынзар. Ну, мында ікі глагол пістің хакас тілінде кір паза сых, я. Кірерге хайдар-да и сығарға. Кір сығарға. Я. Анзы уже хадыл глагол пол парча. Кір сых, то есть анда ікі действие. Так, анаң андар алдыра мында пу пар кил глагол, ол прай тюрк тіллерінде, аны адапчалар специфические глаголы, прай тюрк тіллерінде тоғасчатхан. Мында пазох чоохтанчатхан кізі, чоохтанчатхан кізінең палғалыстығ. Парыбысхан, я. Анаң соонаң улуғ кізі чоохтанчатхан. Пар кил анда, андар пар кил. Я. Пар и кил. Ну, хатап мында ідӧк, я, хадыл глагол тіп парча. Ну, мында уже, ниме, тоже, чит, чағды, объект сари, чағыны, айлан, и вот нан. Ну, вот нан глагол тоже, мында мин кӧзіт салғам, хайди пасха тіллерде тоғасча. Ну, пу глагол, мин сағынчам, вообще хынығ глагол хакас тілінде. Нанарға, идти, ехать домой. Орыс тілінең піс аны іди тілбестепчебіс. А хакас тілінде ибзер парарға, чарир тирге, чарир тирге ибзер нанарға, алай олаңай ла нанарға тізе кізіге пілдістіг, кізі хайдар парча. Ол магазинзер парбинча, библиотеказар парбинча, ол ибізінзер парча. Мин нанарға тізе ох пілдістіг. Или наныбысхан, ол наныбысхан. Піс пілчебіс, что ол ибізінзер парыбысхан. Хастарның нанарға ол сек, сек идерге. Анда нанирға. А, нанирға. Я. Тігі хас, хас сарай, ниме, хасты или кем парчаттыр. Ну, хайдар-да алып парчаттыр. Анаң турғыстырлар мындағ чирде. Анаң хас тіпче: че ам наныбыс. Ам сағай одырча. Хайди наныбысчам? Хайди полыбысты? Наныбыс. Я, я. Сек, ниме. Ну, тілде андағ нимелер, я, уғаа андағ кӧп нимелер, хынығ, я. Я, нимелер пар, пар. Анаң андар алдыра олох чӧрім глаголларын вот мындағ пӧліктерге чарылчалар олар. Вот хаҷан чирҷе піс хайдағ действие итчебіс, я, чирҷе. Чирҷе піс пас парчабыс, пас чӧрерге чарир. Чирҷе чарир чылларға. Чыл ол чылан чылча, я. Но кізі нимес. А кізі ниме итче? Кізі чысча, алай ба німектепче. Мында уже ол чыланның позының природный ол нимезі, я, хайди ол ниме итче. И, конечно, сойла глагол. Сойла ол ниме, андағ ла кізее теелбинче, вот именно хуртарға. Вот чызын ол кізіге, нимек тее тоже кізідеңер чоохтапчатса. Вот киҷе хайди, ниме, действие итчетсе же, я, мында ӧӧн глагол ол учух, базовый глагол. Прай тӱрк тіллерінде ол тоғасча. Чалбаң на и хайлахтан кир салғам мин пу пӧлікке, я, чалбаң на, чалбан на пар, парить. Хаҷан киикчін, киик тіпчем. Киикчін учухчатса, вот, хайди-да піс ол глаголның тың на тузаланминчабыс, вот. Но, ниме, кӧзідімнер тапхам мин пу глаголға, и ниме дее, сӧстікте парох. Хайлахтан, ну, мында хайди тирге, хустарның, я, хайди, вот, хайди-да сіліг піди учухчатхан. Хайлахтан. Пу ікі сӧсті пілбеем мин, чалбаң на хайлахтан. А хайлах ол же чайка. Чайка, я, вот. Я, и ниме. Ну, чайка чіли алай учухчатханын таныхтапча, вот, хайди-да вот тіп парған, видимо, тілде. Ох, мында просто чамға минің чіт партыр. Су. Я. Су, ну, су ол прай, вода, тӱрк тіллерде ол су. Ползын іди. Мында пілдістіг, я, ӧӧн глагол ол чӱс, чӱзерге. Мында чӱсче прай тіріг нимелер, я, вот кізі, маллар чӱсчелер. Анаң андар алдыра ах, ну, ах глагол ол тіріг ле нимес нимелерге теелче. Кізі ахпинча. Ахча ағас, ахча анда ещё хайдағ-да предметтер, я, тіріг нимес. Я. Ну, суғ, я, ортызында, Андреевна, суғ позы, хаҷан суғ, вот именно вот ол ниме, я, суғ ахча. Анаң ин глагол, мин аны пеер кирчем, и ол как чирҷе тоже, я, пар пістің, пеер кӧргебістер, я, мында ин, инерге, то есть непосредственно хаҷан кізі суғҷа хайда там кимеліг или нимеліг вот итчеткен. Ну и, конечно, паттарға, ниме, паттарға чарир, конечно, суға ла нимес, я. Палғасха кізі пат парча, я. Но тоже ол мындағ жидкая среда тіпчем мин аны. Аннаңар пу пеер кирчебіс. Но тува тілінде тувинецтер тіпчелер, что олардың пу пат глагол, олардың тузазы хайди-да вот именно ӧӧн тузазы вниз, движение вниз алтынзар алтыр. Я. Вот. Пропасть. Я. Парарға. Так. Но мында уже, ниме, скорость. Вот пу мындағ тузазы хоостыра глаголларны мин мында табырах и сала ағырин, я. Ну вот, чӱгӱр ӧӧн глагол полар пістің. Чӱгӱрче и кізі чӱгӱрче, и маллар чӱгӱрче, я. Ӱкӱс, пу чӱгӱр глаголдың тиңнестірзе, ӱкӱс мында аның скорозы сала. Резкость. Я, мында тың арах. Но мына піди ӱкӱзерге или андағ тузада ол ниме чоғыл, пу ниме тузаланылбинча. А тоғасча ӧӧнінде, кӧп тоғасча фольклорный текстерде. Алыптығ нымахтарда ӱкӱс салған, ӱкӱс иткен, именно вот ол сочетание. Мин сағын кӧргем, алай ба мында кӱс саларға теені бе. Вот, ноға вот ол іди тоғасча. Ӱкӱс сал. Кӧбізін ӱкӱс сал. А мин кӧрчем, орыс тілінең устремление. Піди на пір ниме. Ӱкӱс салыбысхан. Піди. Я. Ну, ниме, пасха тіллерде мин, ниме, чоохтап полбаспын, аны, ниме, алай парох па, я. Ну, мында тырландыр глаголды пеер мин аны кир салғам, мында хаҷан палалардаңар, наверное, всё-таки чоох парчатса, я. Ну, ол же чӱгӱрерге табырах тырландыр пари тіпчелер, вот, именно Мында тоже скорость. Тырландыр пар килдек магазинзер, я. Я, тоже там. Холод пар килче, ещё тогда чох нағаа чарир. Хайди? Холод пар килче. Я. Улуғ чағын. Нызырат, нызырат пар килче. Я, ну, мында вот именно мында со звуковым значением. Ну, мында скорость, чтобы там. Я, я. Я, я. Ну, и учух переносный мындағ туза даа, хайдар учух паризың тіпчелер, я, то есть тоже табырах. Ага. Ағырин, ағырин парчатса, вот, сӧзірлерге и чылларға, хайдар чыл паризың, вот. Сала мындағ ниме. Так, анаң андар алдыра. Ну вот, образный тіпчебіс, я, піс глаголлар мында мин алып алғам, ниме, тиңнестірерге тувинский тіл и ненецкий тіл. Ну, ненецкий тіл хайдағ тіл пілчезер, я, хайдағ. Ол севердегі чоннарның, ниме, тілі, по-моему, асхынах чон уже, ниме, хайдағ самодийский группаға кірчеткен тіл. Ну, мин ол тіллерді, конечно, пілбинчем, мин мында, ниме, тоғыстар, пилен тоғыстар, вот ол тоғыстардаң алғам кӧзідімнер аның ӱчӱн. Ну вот, мында мин кир салғам ахсаң на, налбаң на, нилбең на, талтай, анаң даа пасха андағ глаголлар пар. Кізінің, хайди тирге, пар походка, я. Я, походка хоостыра, я, пар андағ глаголлар пар. Ну, и тоғасча, хаҷан кізі, ну, ағырчатхан хоостыра хайди-да пол парза, вот ол тирге кирек. Вот андағ пӧліктерге идӧк чарчалар. Ну, вот ахсаң на. Мында алай ба аның походказы ба, я, хайди-да вот пасчатханы. Или піреелік кізі хайди-да пол парза, ахсаң на парчатханы. Налбаң на, нилбең на, мындағ варианттар. Кӧзідімнер, ноға мин пу пӧліксер оларны кирчем. Мында чоох парча хаҷан кізі тирең харҷа, мындағ неуклюжее движение. Тирең харҷа парчатса, сидік ағаа парарға. Алай ба мындағ тон халбах, мындағ хысхы тон кизіп ал парчатса, я тоже налбаң на парча, вот, именно, вот ол саринаң. Ну, талтай пілдістіг, я, ниме тееніндір. Ну, и кӧріңер, пасха, тува тілінде олох туза даа пар. Мына мында вот килісче. Тазаң на ходить раскорякой, то есть хаҷан, ну, или пас чӧрче, алай андағ, ниме бе, я. Ну, ненецкий тілде тоже тоғасча андағ тузалығ глаголлар, вот мында ікі глагол тоже вот. Кир салғам, я, так. А, мында ноға тыңар мин мыны тубасхат, ниме, таныхтап салғам. Ненецкий тілде уғаа кӧп глаголлар тоғасча, вот, мына пу тузада скользить. Ноға тыңар андағ? Оларның пу чуртапчатхан нимелерінің, оңдайларының. То есть скользить, скользящее движение тіпчебіс аны. Мин чарир орыс тілінең хығыр пирем. Связано с особенностями уклада жизни народа, скользящее движение в какой-то степени имитирует движение нарт. Нарт ол саналар, я. Вот оларда. А пістің, анаң мин сағынчам, а пістің хайдағ андағ хакастарның пол парча. Вот оларның мындағ скользящее движение. Но ненецкий тілде ас азарға, тағны азарға, переваливать, андағ тузалығ глаголлар тоғаспинча. Тюрк тіллерінде прайзында. Оларның, вот. Особенности уклада жизни народа. Конечно. Аның ӱчӱн аннаңар пірдее андағ ниме тоғаспинча. Но зато тюрктернің аттаң палғалыстығ глаголлар толдыра, я. Халыхтирға, чуртарға, анда, ол аттаң палғалыстығ аның ӱчӱн. Так, пу тува тілі. Тува тілінде наречиедең пӱткен глаголлар пар полчаттыр. Вот. Пеер, пістің, я, піс пеер ле тіпчебістір бе хакас тілінде. Пеер кил. А оларның бер, бер ле, Ынар, ынарла, ынарла идти туда. То есть пеер килерге и андар парарға. Наречиедең пӱт парған. Пістің наречие пеер, андар, тігзер тіпчебістер, я. Андарлы тіпче, піс чоохтанминчабыс. И а хотя пеерле. Піди пілдістіг, пеерле тізе. Я. Пілдістіг. Я. Пеерледіг. Ну, ниме, мин аны істес кӧргем, пірдее мин андағ, конечно, тузалығ чоғыл, я, кӧзідімнер таппаам. Пазы мында таныхтирға кирек. Тыва тілінде уғаа кӧп глаголлар, пістің хакас тілінде, чоохтап кӧрзем, сағын кӧрерлер аны. Значит, мындағ тузалығ глаголлар пар. Суғла, сигенне, хоорайла, курортта, Москвала, одыңна. А, ну, пілдер бе? Я. Москвала, Москвала, пір кил. Я. Значит, дачала тіпчелер олар. Сӱтті. То есть анҷа чӱр. Одыңны. Мында оларның, хайди наукада адалча ол, глаголы с инкорпорированной целью движения. То есть прямо вот хайдағ пӧгіннең. Ол чирлерде, вот піс тіпчебіс Москвазар парарға. Я. А олар тіпчелер Москвала. Сӱтке парарға тирбіс. А олар тіпчелер сӱтті. Дачазар парарға, олар тирлер дачала. Андағ прай стяжание пол парған. 87 глагол саналча оларның тілде, андағ глагол. Ну, мин піди сағынчам, пістің хакас тілінде піс же тіпчебіс тайғала, хузухта, там, чистекте, чазыла. Ну, олаңай піди чоохтанчатса, а предложениеде тіди киліспинче пістің. Чистекте парарға, чистекте парыбысхан. Пістің П нимезі хозыл парча. Я, деепричастие формазы. Вот анзының, ниме. Но мындағ глаголлар тывала тілінде тоғаспинча. Вот севердегі чоннарның, эвенктердің, эвеннердің, вот ненецтердің андағ ох полчаттыр. Ниме. Кӧп тоғасчаттыр андағ глаголлар. Я. Ну, алтайларда парох туваларға тӧӧй арах. Но анда кӧп нимес, оларның піске тӧӧй. Пирілгі падеж плюс глагол. Вот. Или ызылғы падеж плюс глагол. Москвазар парарға тіпчебіс. Москвала же тібинчебіс. Москвалап чӧргем тібинчебіс. Ноға Москвалап чӧрген, а піс тіди чоохтанчабыс. А всё равно чӧрген. Москваладың ма? Я. Ну, тібинчебіс. Так. Вот. Ну, анаң ещё, ниме, сурығлар. Глаголлар, информация просто. Я. Так, и ам анаң андар алдыра мында падежтердеңер мин чоохтап кӧрерге сағынчам. Вот пу пространствонаңар чоох парчатса, падежтердең мында пірдее хыйа пар полбас. То есть ол андағ ох пространственный тузалығ падежтер. Прай тӱрк тіллерінде саналча орынғы, пирілгі, сығынғы падеж и, ну, прай тіллерде чоғыл ызылғы падеж. Ну, вот пу ӧӧн адап пирдім, я. Значит, орынғы. Орынғы, сығынғы, вот орын. Вот хайда, ол статические действия, хайда. Вот кӧзідім, ууҷам турада, аалҷы ибде, я. Ну, анаң даа пасха. Ну, мында пу терминнер, научный термин, адлокация, делокация. Но пістің хакас тілінде тоғасча, вот піс тіпчебіс, орынғы падеж, ол статический падеж. Вот мына орынны кӧзітче. Орында піс ниме итчебіс, піс мында можем турарға, я. Можем турада пас чӧрерге тоже, анда вот движение. Но мында кӧріңер. Паша киҷе пісті килтір. Пісті ол как бы статика. А кил глагол, ол движение глагол, глагол. Пісті килтір мында и вот мында, хайди аны тирге. Пісті читтір. Я. Пісті килтір. Тоғыста кір килтір, я. Анда магазинда кіртір и так далее. Вот магазинда кіртір. Вот ниме теенедір ол. Ол андар алдыра килген, и кір килген, вот вроде как и статика, и динамика вот парча. То есть движение, И анаң соонаң ындағ ниме. Вот. Такие тонкости. Анда андағ ниме пар кирек. Ну вот, пирілгі падеж, ызылғы падеж. Ну, пістің академический грамматикада анда, ниме, пирілче ол. Прай тӱрк тіллерінде, ниме, ызылғы падеж чоғыл. Кӧзідімге алза, шор тілінде, анда оларның ол послелог хоостыра, биле послелогтаң олар аны, ол значениені таныхтапчалар, ещё не сформированный, хайди сӧс аны, я. Но тыва тілінде ікі пирілгі падеж саналча. Вот. Мында, ну, кӧзідімнер тың на килістіре нимес, мин мында нимезін чоохтап пирерге сағынғам. Тура кірерге и туразар кірерге. Нимезінең олар пасха полчалар? Тура и Вот мин, туразар. Мин ол нимелерді так и чоохтап полбаам, чарыды кізілеріне. Тура кіргеннер, то есть олар новоселье, я, селились, а туразар прям істінзер буквально. А, нет, а пирілгі падежте ол істінзер полбас па? Ну, и сейчас амох пасха кӧзідім. Тоғысха алай тоғыссар парарға. Вот, орта. Чахсы кӧзідім. Тоғысха парарға и тоғыссар парарға. Мында нимезінең олар пасталчалар. Тоғысха парарға ол цель, пӧгін конкретно, тоғысха. А тоғыссар, мында пілдізі чоғыл. Таң ол кізі тоғыссар читер, таң читпес, но ол направлениеде парыбысхан. Направление движения орысча. Я, а тоғысха ол целеполагание. Я. Ол конкретно тоғыссар парча. Я. Тоғысха. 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 Причём тоғысха парарға ол ещё предмет деятельности. Кізі тоғынча, тоғысха парча, ол анда хайда-да, я. А тоғыссар парарға анда объект турарға кирек. Вот кӧріңер. Или магазинге пар килем. Я. И магазинзер пар килем. Я. Магазинзер анда объект пар. Я. А магазинге тоже объект пар, но анда нимезі. Магазинге парарға ол качество действия полып парча, я. Магазинге пар килерге, ну, то есть ол именно что магазинге, а магазинзер конкретно объект. Магазинзер. Аның объекті пар. Ну, мин иди позыма сизінгем. Допустим, театрға парарға, я. И театрзар. Ол театрға, ол хайдағ-да качественный ниме, хайдағ-да нимеге мин пар. А театрзар ол тура, театрның туразы, и мин ол туразар парчам. А театрға ол анда хайдағ-да, я, я, хайдағ-да действие, я, мероприятие. Ол анда тура чоғыл. Я, я, я. То есть не тура, а хайдағ-да ол мероприятиені. Вот, аннаң пасха полчалар. Мин иди ле объяснять полғам кізілеріме. Я, я. А то сағынғам, сағынғам, найлы сидік сурығ, пірсінің чізе. Так. Ну, сығынғы падеж мында ниме итпес, пілдістіг, я, сығынғы ол позы тіпче сығарға, я, хайдаң, да, ниме, турадаң, хайдаң позы. Вот кӧрімгі падеж, мына мыны кӧрерлер, мында пу пространствоны кӧрчетсе, ниме мындағ, минің наука устағҷы Майя Ивановна Черемисина пу сурығны кӧрчеткен, ол винительный оформленный и винительный неоформленный, иди пирерге терминологиязын. Но мында мин иди таныхтабаам. Винительный оформленный имеется в виду, хаҷан ны хозымнығ, я. Тағны азарға, а винительный неоформленный, ну, вроде ол как адалғы падеж, тағ просто. И тағ азарға. Чолны кизерге, чол кизерге. Мында тӧк нимезінең олар пасха полчалар. Тағны ас парыбызарға и просто тағ ас парыбызарға. Вот, піди піс аны чарытхабыс. Тағны азарға тізе, мында тағ ол как трасса, чол пол парча. А тағ азарға мында чоохтанчатхан кізі позы азарға аны алай аспасха, может, ол пірдее аспас ол аны, тағ. Чолны кизерге тоже трасса и чол кизерге. То есть желание зависит от желания говорящего. Хайди сірер сағынчазар. Ну, мин анаң соонаң, хаҷан анда Новосибирскта аспирантура тузында доклад итчеткенде, тіл пілбинчеткен кізілерге ол пу тонкостьтар прай уғаа кирек, анаң олар минең сурапчалар. Вот хайди, вот хайди оларны пасхалир. Я, я, я. Анаң піди сағынчам. Если кӧрімгі падеж, чолны кизерге, я, чолны кис парыбысхан. Вот. Мында чарир пу существительнайдың, глаголдың аразында пірее сӧс турғызар. Чолны табырах кис парыбызар. А мында турғыс кӧріңер, чолны кис парыбысхан. Чол кис парыбысхан. Чол табырах кис парыбысхан, чарир ба тидір. Алай. Киліспинче. Хайди-да вот тіл парбинча, я. Я, я. Я. Чол табырах кис парыбысхан. Тағны анда аттығ ас парыбысхан тирге кирек. Тағ аттығ ас парыбысхан тіп полбас вообще тоже. Ну, мин пілбинчем, мин іди оларны ниме иткен. Ну, сағынарға, сағыныңар. Ну, мында, вот, допустим, мин хайди сағынчам. Пу тағны кизерге кирек, пу тағны азарға кирек чізе. Ол объект мына пар, мына, я. Ол харахха причём кӧрінче. Конкретный, вещественный, я. Я. А тағ кезерге ол абстрактное выражение идеи. Ну, мин аннаңар чоохтапчам. Вот мында тағ имеется в виду как... Ол, может, харахха кӧрінмеске, я, тағ кезерге, я, тағ ас парза. Мин сӧзі желание, я, я, я. И причём объект может кӧрінмеске. Я. А мында именно конкретно, я, я, тағны. Я, я. Вот піс, не, пу чолны, пу суғны кис парыбызар. Ол объект пар, аны кӧрче, аны надо ас парыбызар. Так, ну вот пістің хакас тілінде ещё пар, хайди тирге аны, грамматикада ол таныхталбинча, а вот пу вузовский учебникте, сағысха кир пиріңер, Сергей Александрович. Тиңнестіріс, я, тиңнестіріс падежі. Сравнительный тіпче. А, я. Сравнительный. Марина Леонидовна, пілчезер же, сравнительный падеж. Чаа хозым чізе хайда. Мында аның ікі тузы. Тиңнестіріс тузазы пар. И ещё пар как направление или трасса тіпче аны. Аны. Пӱӱр чаа адай, хайди Венди Григорьевич хынҷаң чоохтирға, вот, ниме, кӧздім, я. И конкретно вот чолҷа парарға, анда, суғҷа кизерге и так далее. Вот. Но мында вот пу падеж, мин аны аспирантурада ӱгренчеткенде продольно-направительный тіп санады полғабыс. Ну, мин Карповтаң искем пу терминні, продольно-направительный. Ол піске пирҷең уже аны падежтер чіли лекцияларында. Мин помню. Піске тиңнестіріс тіп пирҷең. Ну, а, ол ікінҷі тузазын, я, ікінҷі тузазын иди адаҷаң. А вообще продольный ла тіп адапчалар. Уже даже направлениезін, продольный падеж. Вот пӱдірігі падеж. Значит, мында пӱдірігі падежтің аның пу трассаны, чолды таныхтапчатхан тузазы парох. Мин чолнаң килдім. И сразу пу продольный падежтің мин чолҷа килдім. Вот нимезінең олар пасхалалчалар? Мин чолнаң килгем, я, и мин чолҷа килгем. Орыс тілінде дорогой, по дороге. Вот мында шор алтай тілінде ідӧк пу тузада тоғасча. Вот пу тоғыстар мында, істезігҷілернің тоғыстары. Оңай таных, ниме, чарир кӧріп аларға, я. Вот, чолнаң и чолҷа. Чолнаң, мин сағынчам, вот пірдее чирзер хыйа парбин, вот именно. Пірдее чирзер алдыра хыйа тартпин килер. Чолнаң, то есть чол как, пол парча как орудие, пӱдірігі падеж, ол же орудийный падеж. Чол ол кізіге как орудие. Вот син анаң тузаланчазың ол чолнаң. А чолҷа, вот ол именно трасса. Чолҷа син парчазың. Ну, вот іди, ниме, ну, мында амох мин сірерге ӱнетін мында таныхтап салғам. Михаил Иванович Боргояковтың монографиязында, хайда ол падежтердеңер пасча. Аның мына мындағ кӧзідімнер пар. Суғнаң инген, піс Ленин улицазынаң парчабыс. А, улицазынаң, анда уже пасхарах ниме? Не, ол мында Ленин улицаҷа. Суғнаң. Я. Суғнаң инген анзы ещё, так, ладно, мында пілдістіг. Суғҷа инген тоже. А улицазынаң парчабыс, ол исходный падеж нимес пе, сығынғы падеж? Чох, ол мында пӱдірігі пасча. Мин аннаңар чоох парчам. Мында как раз ол пӱдірігі падеж. Дело в том, что алтай тілінде пу пӱдірігі падежтің значение трассы прямо чахсы, не мындағ кӧзідімнер, как Михаил Иванович пар, Глазунованың тоғызында. Мин ноға исходный тідім, мин пілдім, ниме, просто пар диалектный формалар чізе. Ниме, наң, может быть, ол хайди-да иди палғалыстығ нимес? Мин пірдее, Мин хаҷан диссертация, пу докторский диссертацияны арачылапчам, пу минің вот, ниме. Мин ам пілдім. Мындағ сурығлар полған. Сурығлар полған. Анаң Клара Николаевна Бурнакова тіпче, Михаил Иванович, пу диалектный формалар пирче полар тіпче. А хайдағ диалектный? Мин потому что піди художественный литературада пірдее таппаам. Ну, суғнаң инген пілдістіг, мин могу чилнең инерге, а не суғнаң инібізерге чізе. Как бы объект, ну, именно, я. А суғҷа, мин суғҷа килібіскем, ол по... Ну, трасса, я, мында, я, трасса, чолҷа, я, я. Суғҷа. Продольный хайдағ-да ниме. А суғнаң с помощью чего? Ну, как бы, пілдістіг пір саринаң, я. Ну, вот, мына пу монографиязында страница даже пирче, улицанаң парчабыс. Ну и всё. Ну чё, піди хайдағ информация мағаа полды. Ну, сидік. Сидік, я. А объём хайдар, хайдар кӧп? Мин мында хысхаҷах тілем, мин потому что чоохтабадым, послелогтардаңар чоохтабадым, чоохтағлар хайдағ анда, аны пірдее андар, сурығлар пирерге чарир ба? Чарир, конечно, мин аны ещё хозыбызим. Мин ещё пір глагол сағызыма кір килді хакас тілінде. Піс тіпчебіс, я, ненецкий тілде, вот, ну, мындағ хайдағ походкадаң олар чӧрчелер, я, скользящий. Уғаа кӧп оларның андағ образный глаголлар, хайда именно кізінің кип-азағы таныхталча. Чайхал. Мындағ халбах тоннығ парчатса, ну, оларның ол чуртапчатхан чирлерінең. Мин анаң сағын кӧргем, пістің хакас тілінде тоғасча ба, чох па. Но пілбинчем, пу чайыларға глагол. Хайдар чайыл паризың. Иә. То есть мында именно чоох, я, парча, хаҷан ипчі кізідеңер, хыс кізідеңер, хаҷан ол мындағ халбах, тадар кӧгенегін кизіп парчатса, вот ол чайылчатханы хоостыра, я. Вот анаң сығара полар сағынчам. Паза мында пір мындағ хынығ ниме табылғам. Ой, тува тілінде хас глагол. Пістің хакас тілінде тоже хазарға, хасыбысхан, я. Тискен. Тискен. Я. Хазарға, тизерге. Мин ол глаголлардаң чоохтабадым, олар уғаа кӧп. Кӧп мында хакас тілінде. Убегать, сбегать, скрываться, вот андағ тузалығ. Хазыбызар. Кізі может хазыбызарға, я. Может, ат хас парыбызарға, там, маллардаңар чох парчатса, вот. Особенно хаҷан сатыбыссалар, я, маллар хас килче тіпчебіс и так далее. Тыва тілінде олох глагол пар. Каш. Но аның тузазы убегать о муже и жене. А ниме? И всё. Паза тузазы. Каштың, я. А ноға, олар же тоже мал тутчалар, а оларның малға пасха глагол. А именно хаҷан ипчі алай ба, апсағы тизібіскен, вот. Удаа тисчеңнер, аннаңар. Вот андағ ниме. Тонкостьтар. Ну, алай ба ещё пу ниме, наречиелердең чоох апарза пістің хакас тілінде. Вот ырах, вот пу расстояниені кӧзітчеткен. Ырах и ниме, тастыхти. Или ортах. Вот ол ӱс наречие нимезінең олар пасхалалчалар. Ырах ол. Ну, ол. Ну, уғаа ырах тирбістер, я. Тың ырах. Ортах. Тың ырах нимес. Тың ырах нимес. Аалдаң ортах тур. Я, а тастыхти? Тастыхти. Хайдағ-да нимелердең. Хырин ырахча аалдаң. Я. Пӱктіре, а мынзы единоличник, я. Я. И чағын. Вот уже близкое расстояние, всё. Чағын. Хости. Хости. Вот нимезінең ол чағын, может, хайда. А хости именно вот мына. Я, ол хайдағ, я, пілче. А чағын ол просто чағын, ол палғалыстығ нимес. А пасха тіллерде же андағ нимес, и орыс тілінде де андағ нимес. Ну, пу теманың амда кӧп айғазарға чарир, потому что мин пу теманы айғасхан соонда амда сағынчам, пу нимені кӧрбеендірзім, мыны кӧрбеендірзім, и хайдағ-да кӧп амда ниме, иділбеен ниме кӧп тоғасча. Ну, мындағ бесконечная тема. Полған на глагол ещё андар тӱбінзер надо тӱзерге. Ну, конечно, хомзынысха пістің. Вообще ниме. Хай пірее глаголларның тузазын піс пілбин дее чӧрбіс. Тӱбі чох тема. Ну, мағаа ещё сурығ полған, ноға мин пу, ниме, істезіг тоғызын апарчатханда, диалектный материал кирбеем. Вот аны мағаа сурығ пиргеннер. Мин андағ пӧгін полбаан диалектный материаллар нимедерге. Ну, ам сағынчам, ниме, чарир ол нимедең айғазарға, кӧрерге, хайди диалекттерді. Диалектный вообще анда, я, хайди анда, хайди аларзың. Вот тӧзінде піди чоохтасчалар. Я. Анаң андар алдыра Кызласов. Ещё говорлар же. Говорлар. А вот диалект ол хайди аны нимедерге? Ну, мин анда істінде полған, вот ол улуғ пах тіпчебіс, я, піс аны, вот ол. Я. Прай ла кізі аны іди тузаланминча, прай ла диалекттерде, вот. Ну, ам даа прай хайди даа литературно піди прай ниме парды. Хайди тіл. Ну, мында, видите, саңай, вот, мин теңнестіргем пістің пу Ӱстӱнзархы Сибирьдегі тюрк тіллерін, я, и ниме. И саңай пасха тіл, ненецкий тіл. Но всё равно тӧӧй нимелер кӧп, ағаа кӧп. И пасха сари тоже пар. Вот пістің, например, хакас тілінде пу чоғар индіре, іскер кидер. Ну, піс, олаңай тілде же піс ол терминнернең тузаланминчабыс таа, тирге кирек. Чоғар пілдістіг, я, хайзы. Кидер килер. Индіре хайзы, тоже пілдістіг. Ну, мында чоғарнаңар кӧмес чарир ба, ниме піске? Ольга Васильевна Субракова пасхан, ол статьязы пар аның, чахсы. Музыкальный училищеде ӱгренчеткенде, кем, чӱлдең полған ниме, а Галя нименең, хастар чізе. Но ала тӱсчені чӱлдең ниме. Чоғар и ӱре чізе. Анаң объяснять полып парча. Чоғарның ӱрі ниме? Чоғар че, чоғар че. Индіре чоғар че. А ӱре ол ӱрің ме? Аннаңар даа ӱрің ме адалча тіпче. Ӱрің ме сӧсті. А хастарның чоғар ол вверх. Ол не по плоскости, хайди, я, а именно по вертикали вверх. Пістің чоғарда по плоскости вверх, чоғардың индіре ахча, ну, плоскостный, я. А оларның именно по вертикали вверх. Анаң тоғызынҷы этаж, андар ӱре парған, по вертикали. А пістің тігзер по вертикали, чоғар парарға тібинчебіс, ӱре паралар тіпчебіс, я. Чоғар тібинчебіс. Олар чоғар тіпчелер. Вот там злохны было. Ну, хынығ ниме кӧп полды мағаа позыма, потому что ниме, сурығ, пу классификациязы чізе пӱлгені, пу пространственный нимелернің прай, позы принциптері прай пеер сығарылған ба алай чардых тиле бе? Позы принциптері классификация глаголларның, имеется в виду, хайдағ пу глаголлар вообще пар. Прай классификация, прай иділ. Синде пар ба, аны кӧр поларға чарир, я? Мағаа хынығ полча кӧр поларға. Мин анда статический, динамический, вот. Ну, мында глаголы движения, пространство. Оларны мин. Ладно, че, алғыс ползын. Анаң ниме, я, хастар тіпчелер же, иди.